Komið sæl og velkomin á sýningunum mína, Alte Arte sýningunum mína, yfir netið. Ég og kona mín ætlum að leiða ykkur í gegnum sýninguna og ég var að tala íslensku og kona mín ensku. Hello everyone and welcome to my Alte Arte exhibition from home through the internet. Me and my wife are going to guide you through the exhibition, me in Icelandic and my wife in English. Maybe not perfect English, but that have to do. Ég átti að opna sýningu í Altea Arte í gamla bænum hér í Altea og núna í kvöld. En það verður ekkert af því. Og allir vita út á hverju. En ég vil byrja á því að þakka Söru og David sérstaklega fyrir frábæran stað, Altea Arte. Mikill listamanna staður og allskyns lista uppákomur þar. Og bara takk kærlega fyrir Sara og David. I was supposed to open an exhibition in Altea Arte. It's a bar in the old town of Altea, and the show was supposed to be tonight, and that's not possible, and everyone knows why. But before we start the exhibition, I want to thank Sara and David in Altea Arte for a great place, and it was sad to not be able to have the exhibition there. And Altea Arte is a great place and they always have something for everyone. A lot of exhibition there, and yeah, it's a great place. So Sara and David, thank you. Okay, and voru er marga alvarlegur. Það er svo hessu bóta. Nafnið á sýningunni, Heimþrá, og kemur eiginlega til út af myndefninu sem er að mestu leiti frá Akranesi eða inspiraðar af Akranesi og umhverfi. Ég er svolítið að leika mig með liti, bjarta liti og dagsbirtuna, sólaruppkomu, sólsetur og já, ég er bara allt þar á milli. Þannig að þá vitið það, hann er ekki með heimþrá. Ekki dvoa mikla. Nei, en, ja. Þannig að það er ekki út á því sem að þetta er nafnið á sýningunni. Nei. First I'm going to tell you why the exhibition is called Homesick. It's because of the subject. Mostly the subject is from my hometown and its surrounding in Iceland. But I'm also playing with the light of nature, the sunset, the sunrise and everything in between as I remember it from home. Ok, let's start. Heyrðu þá, bara byrjum við á þessu. Og ég ætla að byrja því að gera svona yfirlit yfir sýningarsalinn sem að reyndar er bílskúrin hjá okkur. Now we are going to see the whole place. The showroom. The showroom. And that's our garage. Og þarna í horninu er vinnuaðstaða mín. This is my workplace in the corner there. Og svo er náttúrulega dóti upp í hillum og svoleiðis. Þetta er líka bílskúr. Þannig að... Icelandic flag. Jæja, íslenski fáninn hætti upp í. Ég ætla nú verið búin að taka hann niður og hafa hann með. Ég gleymdi því. En, heyrðu, þá byrjum við. Og þetta er fyrsta myndin hérna. Við sjáar síðuna.
heitir hún. Og lyftum við sæðum seinna þá sérst betur að það kemur glampa svo mikið á hana. This is with the seaside. At the seaside. Seafront. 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 My English. And it's oil painting, isn't it? It's oil, yes. And just from my head. No picture to paint from or anything. Sem sagt, engin fyrirmynd þannig, þetta bara kom út úr kollunum á mér. Önnum myndin bókakápa, mynd sem ég málaði fyrir sem bókakápu á matreiðslubók sem ég gaf út fyrir nokkur mánu síðan. This picture is book... Cooking book cover. Yeah, cooking book cover. I am a chef and I have... published two cooking books and this is the cover of the second book. Matreiðslubækurnar eru tvær, eins og konan mín sagði. Og fyrri bókin hér heitir Pabbi áttu uppskrift og svo seinni Pabbi áttu fleiri uppskriftir. Ég var aðeins að munta mig á bókunum mínu líka. And here we see the painting. In the cover of the book. Mm. Og já, svona fyrir þá sem ekki vita, þá ég matreiðslumaður. Færum okkur hérna yfir, hérna koma tvær. Þessi hér, efri, heitir Bríst í gegn. This is a breaking through. Já, bara kemur frá kollunum á mér. Það sem maður, maður sér oft, já, bæði hér og heima á Íslandi, kannski stormur í aðsigi og sólin brýst í gegnum stormskýin. This is that we can see both in Iceland and also in Spain. When the storm is coming and the sun go through and down to the earth. Neðri myndin já, svona abstrakt, gætum sagt, morgunsól. This is abstract, like he said, and could be morning sun. Sunrise. And whatever you see, whatever you want it to be. Svo er hérna einn veggur með sex myndum. Here is a one wall with the six pictures. Fyrsta myndi sem við skoðum hérna heitir Gullin stjörnu himinn. Golden Starry Sky. Þarna, þetta er olíumynd og ég nota blaðgull í hennar líka hennar í kjarnan á henni. Oil painting with leaf gold. I never remember the name leaf gold, so... Hérna höfum við sólar uppbrás. This is a sunrise. Og ég ekkert meir hann að segja. Nothing more to tell. Og but it's a it's a quiet picture. It's a já, yeah. Rólegt yfirbrað. Já. Yeah. Abstrakt aftur gullin tón. This is a golden tone. Blöndu tækni, þarna nota ég gesso, pappír sem er sem nótnapappír og blaðgull.
hérna fyrir neðan. Þessi mynd heitir Ósinn. Máluð eftir ljósmynd Sigríðar Helgadóttur vinkun okkar. Og þetta er útsýni sem hún hefur frá sínu bæjarstæði. Þetta sem sagt rétt fyrir utan Akraness. This pictures the cove. Named the cove and this is painted after a picture that our friend took out of her home and that's the view she can see from her home. It's a beautiful picture and she is a lucky one to have this view. Snæfellsjökull þarna í fjarska. It's not Eyjafjallajökull, but it's Snæfellsjökull, glacier. Hérna sólsetur að vetri, efri myndin. Winter sunset. Hún er reyndar ekki alveg tilbúin. Já, eftir að vinna aðeins meira í henni. It's not all finished. I have to work a little bit more in it. En ég bara varð að hafa hana með það því hún passaði svo vel í þennan vegg. Ég fann ekkert annað til að hafa hana. Og neðri myndin abstrakt olía vetrar sól. This is a winter sun, abstract. Oil painting. Yeah. It's a little bit, you can see the details. Okay, then to the next. En svo, maður segir á enskunni, ég á að tala íslensku, ég gleymi því alltaf. En síndu nú byrðið. Þarna eru byrðið nokkra vatni og pappír. Við erum bara nokkuð góðið þessa deild, sko. Þannig að það væsa ekkert okkur hér. There is our storage room that we have enough water and paper so we don't have to go out and we are not allowed to go out. So this is... Já, en snúum okkur að myndunum aftur. Af hverju? Mjög skemmtilega. Hérna eru fjórar myndir. Here is a four picture. Paintings. Paintings. Altea, þar sem við búum úr gamla bænum. This is from the old town of Altea. Og þetta er svona mín túlkun á kirkjunni, upp á kirkjutorgi. This is my interpretation. Yeah, of the church square in the old town. Og hérna förum við að sjá Akranes meira, Akrafjallið á tveimur myndum. Here we start to see more of my hometown or my mountain that everybody in this town have this favorite mountain in all Iceland. Myndirnar heita Gullin Máni 1 og Gullin Máni 2. It's Golden Moon 1 and Golden Moon 2. Aðeins að fara nær til að sjá svona smáatriði. Fjallið gert með blaðgulli. The mountain is made from gold blade. Nei. Gold leaf. Gold leaf. Þannig. Nú, næsta mynd. Abstrakt brotin sólar upprás. This is a broken sunrise. One of my favorite. Ég ætla ekki að segja neitt meira hana. Ekki nema það, jú, hún seld. Ég seld hann í gær. Og þessi veggur hérna, þetta er svona svolítið uppáldið mitt.
Þetta er nýtt sem ég var að prófa hann í raumónum. Blöndu tækni á pappír. This is my favorite wool. Wool. Because I was trying something new. This is painted on a paper of my favorite mountain in Iceland. Já, já, Akrafjallið. Akrafjallið. Svo, fyrir mynda nær, þessi reyndar er akríl, heitir haust, engungu unnir með spaða. This is a picture named Autumn and only work with a spatula. Og hérna nær myndir af þessar fimm myndir hérna, það heita Fjallið eina. This is called the only mountain. The one and only. Yeah, the mountain. One and only. We have a lot of mountains in Iceland, but, yeah. Það glittir í kallinn hana í glerinu, speglast aðeins. Það er alltaf heilmikli detailar í myndunum sem að kannski koma ekki alveg í gegnum síman. Nei, það er rétt. It's a lot of details that are in these pictures that don't come through the telephone, but... Næsti veggur, ég voru að taka, það eru stóra myndir, ég voru að taka svona smá... Next one. Yfirleits ring. Þannig svona. Og það abstrakt. Þessar tvær, hérna, kallaði ég Sonata Sisters, eða Sonatu Sistur. Og þessi er sem sagt Sonata 1. This is Sonata 1. Og nafnið kemur út af að ég er að nota nótnablöð. Þannig að sjáum við smá detalja í þessu. Ég þarf ekki að vera að þýða það. Nei. Detailar er langt að það. Hérna. Sonata 2. Er svona. Ok, þessi hérna er án titils. This is no name. No title. Ég veit eða ekki hvað þetta kallar þessa mynd. I know what it is. If you look at it through the telephone, you see a breast. Já. Já. Já, ef þið sjáum einhvað skemmtir þetta út úr þessu, þá með ég bara segja mig frá því. Já, mér finnst þetta bara að vera tvö brjóst. Já. Í svona rauðu dressi einhverju. Já. Já. Gæti alveg sverið. Þetta er svona þokkalega mín stærð. Já. I think it's mine. My breast. I don't know. Morgun draumur. Morning dream. Heitir þessi Every. Morgun... Birtan, sólarupprásinn og annað getur skilað alveg ævintýralega mikilli birtu og já, getur bara verið alveg opbóstlega fallegt. Ég er að reyna að fanga það þarna og getur verið nánast gullin áhrifin og þessna seti hérna pínu gull í hluta af myndinni. Sjáum við hérna smá þetta inn í því. Núna kemur það fram. Og neðri myndin heitir Tjörnin.
This picture's name The Pound. Og þetta svona abstrakt haust kannski við tjörnina. I think this is a beautiful one. Takk fyrir það. Hérna svona, já, þarna Akranes og talsett Akranes og kollurinn á mér. Þessa seinustu fimm myndir hérna. This is all from my hometown, Akranes. Not all of them, no. Three of them. And from my imagination. Every myndin, gamli vitin á Akranesi. This is the old lighthouse in Akranes. Máluð eftir ljósmynd frá Ástór Ragnarssyni. Painted after a picture from Ástór Ragnarsson, Facebook friend of mine. Og þessi heitir neðri myndin, hún heitir Lífið. This is the life. Og ég glemdi að taka fram með gamla vitan að hún seld. Og þetta sýnir ykkur hérna smáatriði í þessari. Og kannski skiljið þið akkur hún heiti Lífið. Svona gengur hún. Já, og hún líka seld. Both of these pictures are sold. Hérna, þessi heitir Jökullinn. This is the glacier. Snæfells Jökull. Glampa sem ekki á hana, ég ætla að færa þeim setna. Þannig við sjáum hana svona. Þannig og næsta fyrir neðan heitir Breiðin. This is Breiðin. It's also from the lighthouse, but the new lighthouse, isn't it? Jú, þarna sést bæði gamli og nýju vitinn. Yeah, old lighthouse and the new lighthouse. And this is the famous lighthouse that tourists visit in Akranes, because this is unique. Og þessi mynd máluð eftir ljósmynd frá Finni Andresinni, vini mínum. And this is also painted after a picture from my friend. Og sýnir ykkur aðeins detaila í henni, já, smáatriði í henni. Þannig eru fiskihjallar og vitarnir báðir. Og hún seld. Og seinasta myndin, frá Sellátrum. Mynd sem ég málaði eftir ljósmynd frænku minnar, Jónu Sigurlín Harðardóttur. This is at Sol... At Sellátur. At Sellátur. And I painted this after a picture from my niece. Þá erum við búin að skoða allar myndirnar. En ég gerði sýningarskrá. Flest allar myndirnar eru náttúrulega til sölu, einhvað af þeim ekki. En I made a list over the pictures because most of them are for sale if someone are interested. Og eins og segja ef einhver hefur áhugað að kaupa einhver af þessum myndum þá bara að hafa samband við mig í skilaboðum á Messenger.
WhatsApp. Já, WhatsApp líka. You can contact me on Facebook Messenger or WhatsApp if you are interested. Þá er þetta bara komið hjá okkur. Já. Now we are finished. Leroy Merlin, is it for sale? No, it's not for sale. Já, Leroy Merlin er ekki til sölu. Þetta er pappakassi. Já, þetta er bara pappakassi. En hann passa ágætlega við vekkum. Jú, og litinn í gaðamáttunni þarna líka. Svo hlýðan á kassanum, þeir passa vólega vel inn í þetta. Gaðamáttu? Já, þetta er fyrir hnén. Já, ég var bara að gleyma henni. Þetta er bara allt í stíl hjá okkur, sko. Allt í stíl. En sem sagt, ég þakka bara kærlega fyrir mig, viltu fá að vera með mynd? Nei. Kona mín harneitar að vera með mynd. En hún þolir ekki myndavélar. En mér finnst þó að gaman að vera svona mynd. Og ætla bara að nota þess. Svo mikið montrast. Og ég hefði bara að þakka ykkur kærlega fyrir og vonandi hafi notið þess að skoða þetta með mér. Og eigi góða stundir. En til hamingju með sýninguna. Já, takk fyrir það, sko mín. Og til hamingju með opnunina á sýningunni. Já, takk fyrir það, sko mín. Það var bara skálað í kvöld. Já, við skálum í kvöld. Vonandi að þið getur skálað með okkur. Takk fyrir og bless.